Amacahu, win i d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamɛayt-iw ad teḍbeɛ amzun d asaru. Ɣef tlata iɣersiwen, tasedda, d tileft, yakk d tuccent. Nnejmaɛent, msefhament i wakken ad gent axxam yiwen. Lameɛna tasedda tesɛa ccuruṭ. D acu i d ccerṭ-is? Ccerṭ-iw d wa: arraw-nkent ad ṭṭḍen yiwet n tama, yiwet ad tt-id-ǧǧent i mmi. Ihi, s wakka, s lxuf-nni, tileft yakk d tuccent qeblent. Imi ara d-yaweḍ lawan n tuṭṭḍa, tasedda ad tessiwel i mmi-s: "Abredman a mmi, ayɣer teṭṭḍeḍ a mmi?" Ad s-yini: "Uk d nekk a yemma." Ad s-tini: "Weḥd-k a mmi." Ad tessiwel tuccent i mmi-s: "A Ben Keɛnun a mmi, ayɣer teṭṭḍeḍ a mmi?" Ad s-yini: "Uk d nekk a yemma." Ad s-tini: "Kečč d Bredman a mmi." Ad tessiwel tḥelluft neɣ tileft: "A Ben Ḥelluf a mmi, ayɣer teṭṭḍeḍ a mmi?" Ad s-yini: "Uk d nekk a yemma." Ad s-tini: "D kečč d Bredman a mmi." Dɣa irkeb-iten uɣilif, irkeb-iten lɣiḍ, mmi-s n tuccent yakk d mmi-s n tileft. Ttxemmimen wway-gar-asen d acu ara xedmen i wakken ad s-d-afen lḥel i mmi-s n tsedda. Dɣa yenna-yas i mmi-s n tḥelluft: "A Ben Ḥelluf, iyyaɣ ad d-naf d acu s ara nneɣ mmi-s n tsedda. Akka, ad nuɣal ad nteṭṭeḍ tiyemmatin-nneɣ weḥd-neɣ. Imi netta iteṭṭeḍ yemma-s, irennu tiyemmatin-nneɣ, ur teffiɣ ara tagi fell-aneɣ." Dɣa mmi-s n tḥelluft yenna-yas: "Af-d kan kečči d acu ara ɣ-yessiwḍen." Dɣa yenna-yas: "Ihi, ad nruḥ anda yebɛed, anda ur s-d-tsell yemma-s, ad t-nneɣ, ad t-nečč, u ad nruḥ s lemɣawla ar yemma-tneɣ, ad tent-neṭṭeḍ i snat." Dɣa xedmen akken, wwin mmi-s n tsedda, nnan-as: "Ass-agi, ad nruḥ ad nḥewwes anda yebɛed, ad nmerreḥ, ad nekkes lxiq ɣef yiman-nneɣ." Wwin-t anida ur d-tsell yemma-s, qḍan-as ccɣel, nɣan-t, ččan-t, uɣalen s lemɣawla ar tyemmatin-nsen i wakken ad ṭṭḍen weḥd-sen. Asmi d-wwḍen, d lawan n tuṭṭḍa. Mmi-s n tuccent tessawel-as-d yemma-s, iruḥ s lemɣawla, iṭṭeḍ yemma-s si snat n tamiwin, yerwel. Mmi-s n tileft daɣenni kifkif. Uɣalent xelɛent. "Anaɣ a mmi, mmi-s n tsedda d acu ara yeṭṭeḍ ass-a, yemma-s ad aɣ-tečč, u ad aɣ-ternu akal fi nbedd." Nnan-as: "A yemma, ass-agi neqḍa-yas ccɣel i mmi-s n tsedda. Ad neṭṭeḍ weḥd-neɣ seg wass-agi d asawen. D acu txedmem ay arraw-nneɣ?" Mi sent-id-ḥkan, dɣa yebda-tent-id lxuf. Nnan-as: "Ihi dayen, seg wass-a d asawen, maɛac ad neqqim da. Atan ar tewweḍ-d lmut-nneɣ ar tsedda." Dɣa rewlen. Tasedda teqqim tettqliliḥ anida ara tsell i mmi-s. Tebda tessawal: "A Bredman a mmi, iyyaɣ ad teṭṭeḍ a mmi." Ulac wi d-iruḥen. Dɣa teffeɣ i leɛqel-is. Ma d tuccent yakk d tileft, wwint arraw-nsen rewlen. Ma d uccen, yenna-yas i yemma-s: "Ruḥ kan kemm, nekk zemreɣ i yiman-iw." Dɣa iruḥ anida ara tt-id-tqabel tsedda, yebda yettmuqul deg-s. Tettwali uccen rrif-s, lameɛna mmi-s ulac-it. Dɣa uccen yebda la yettɣezzil deg-s, yeqqar-as: "Rrmeḥt am rrmeḥ ḥnint, bges tabelges ḥnint, ma d mmi-m, ičča-t uḥelluf d bu keɛnint." Dɣa tasedda s zzɛaf-nni, yembeddal wudem-is, yerwi wul-is, tuzzel ɣef wuccen-nni akken ad tt-iṭṭef-it, telḥeq fell-as, tejbed-it-id di tseṭṭa-s, tekkes-as-tt-id. Tenna-yas: "Tura ruḥ, aql-i cfiɣ fell-ak. Anda telliḍ, ad k-id-afeɣ." Ihi uccen tusa-d di lbal-is i wakken ad yexdem yiwet n tmacahut i wakken ur tt-yettaṭṭaf-it ara. I dɣa yebda iruḥ ar yiwet n tebḥirt, dinna i yebda yessawal i wuccanen. Yenna-yasen: "Iyyawt, iyyawt, ar tebḥirt-agi anda lliɣ, lfakya di yal ṣṣenf, nekk ččiɣ rwiɣ, aql-i Aql-i ǧǧiɣ-awen d acu ara teččem. Arwaḥut, meskud d-yebbiḍ bab-is." Dɣa uccanen umnen. Bdan asemsizzel wway-gar-asen, ami d-leḥqen, ufan-d uccen yettraǧu-ten. Yenna-yasen: "Ha-t-an tura lfakya i d awen-ihwan ččemt, nekk ad iliɣ d aɛessas-nwen, d acu kan s ccerṭ, ad awen-qqneɣ akk tiseḍwa-nwen, akka mi d-yewweḍ bab n tebḥirt, wa ad ijbed wa ad temmirwalem akk kifkif, ulac win ara d-yeggrin da." Ini-as: "Ma d nekk i tettwalim deg-i, taseṭṭa-inu ulac-itt, ad uɣaleɣ d aɛessas." Dɣa nwan d ṣṣeḥ i sen-d-yenna wuccen, bdan učči, netta yeqqen-asen tiseḍwa-nsen. Akken kan kecmen ɣef lfakya-nni, issawal: "A bab n tebḥirt, a bab n tebḥirt." Dɣa widak-nni s lxuf-nni mmerwalen merra, yal yiwen yeǧǧa din taseṭṭa-ines. Yuɣal yenna-yasen imir, yeḍsa-tt-id, yenna-yasen: "Akka tura, ttekleɣ ɣef yiman-iw. Iɛreq uquḍiḍ gar iquḍiḍen. Tura neɛdel yakk, tasedda ur d ay-d-ttaf ara gar-awen." Dɣa seg wass-nni ruḥen, lameɛna tasedda tettnadi fell-as mazal. Anda ara twali uccen, ad s-tini d wihin, mi teṭṭallit ad twali taseṭṭa-s ulac-itt, dɣa texleɛ. Akken akken ami d-tnuda akk lɣaba, tufa-ten yakk kifkif. Tuɣal tenna-yas: "Amek akka tura? Ihi uccanen-agi akk ur sɛan ara tiseḍwa. Nwiɣ kan ala win i tebɛeɣ nekk. Tura ad ruḥeɣ ɣer umɣar azemni, ad ay-d-yini d acu ara xedmeɣ." Teṭṭef abrid-is, truḥ ar umɣar azemni, teḥka-yas. Yenna-yas: "Ruḥ, xdem lweɛda. Zlu tafunast, sers-itt i wuccanen. Widak ur nexdim ara acemmek, ad d-ruḥen kan ad ččen. Ur ttmuqulen la akka wala akka. Ma d win i kem-ixedɛen, ad d-itteddu ad ittmuqul ssa u sya. Kemmi dɣa dinna, ad d-tafeḍ men i kem-ixedɛen deg mmi-m." Texdem akken, tuker-d tafunast, tezla-tt, tessers-itt i wuccanen. Uccanen wa yessawal i wa. Bdan tuččit, bdan ttnejmaɛen-d, mebla ma smuqulen akka neɣ akka. Ma d uccen-nni mi d-isla i unejmuɛ n wuccanen setten, ula d netta iruḥ-d ad yečč. Lameɛna, tiṭ ar deffir, tayeḍ ar zdat. Akken kan i d-lḥeq ar dinna, yebda tuččit, yettmuqul ar deffir, yettmuqul ar zdat. Din kan tasedda tufa-d men i tt-ixedɛen deg mmi-s. Dɣa temmeɣ fell-as, teṭṭef-it-id. Tenna-yas: "Tura ass-a, dayen, rtaḥeɣ imi qqdeɣ ul-iw deg-k." Akka i tekfa tmacahut-iw, tamacahut-iw lwad lwad, ad tt-id-ḥkuɣ i warraw n lejwad. Uccanen ad ten-yeqḍ Rebbi, ma d nekkni ad aɣ-yeɛfu Rebbi.